50 thon dijajah Indonesia lé Belanda, Aceh han ék jajah. Meunyoe muprang Aceh jibeuet jaroe lé donya. 32 thon meusén prang Jakarta dikirém baroesa u Aceh, Aceh hana talo. Itamah 30 thon treuk gohlom talo Aceh masalah muprang. Tapi meunyoe ban jibeuet bak meja perundingan, nyan inan talo. Bukan ileumèe han sép. Lôn baca koran uroe nyang tiga. Teungku lakèe Mahdi Ajridi rayeuk. Ipasoe lam koran, Dewan Perwakilan Daerah yang paling bangai trok u Jakarta, Aceh, ipeugah. Tapi kon bangai tuléh inan, leumoh. Ma leumoh kan pikeran, kon teunaga leumoh. Meunyoe leumoh pikeran kan bangai sama dengan. Jadi geutanyong lé ureueng tuha bak lôn, "Pakon peugah bangai, Teungku?" Hana neutukon, hana. Dewan Perwakilan Daerah yang takirém lé beliau keudéh u Jakarta, Teungku Rahman BTM uroe nyan. Teungku Rahman BTM tang ulok bak ulèe, BTM tapike Teungku Ahmad Dewi. Takirém u Jakarta, geujak sikula di Aceh, SMP tamat. Trok u Jakarta mewakili rakyat Aceh 4 juta, gobnyan takirém. Oh, trok keudéh geuduek di Senayan, 139 droe Dewan Perwakilan duek idéh di Senayan, igob S2 u Singapura, ya cok, S3 u Kanada, ya cok, S1 rata-rata. Idéh takirém Teungku Rahman S2, SD ngon SMP. Apa pesan? Trok keudéh ka keuh upi-upi nyan kalau ada bengong upi-upi. Coba buleuen cok gaji 3 juta nyoe. 5 thon geuduek sikrek haba hana geuduek peugah keudéh u Aceh. Uroe nyoe hana ipiléh gobnyan, ka tapeuék laén nan tu tau. Haji Uma, gara-gara nyan dum nan cara Aceh top leumo Teungku. Apa pesan kerek nyan? Karena popularitas dengan kaset Umpang Breueh maka terkirim. Nah, ke Umpang Breueh gak cok Umpang Pèng, nyoe dia klik ju inoe Teungku. Apa pesan kerek nyan ban bangai ureueng Aceh. Tu harus tapeugah. Mah Teungku, nyoe geutanyoe kai banyak keuji peugah lé gob, Aceh ka talo. Hana ulèe na adu argumen Teungku. Meunyoe muprang 30 thon treuk Aceh han talo bèk salah. Pakai tanyoe Teungku meu'ah lôn peugah, meunyoe meu-ueh keubeue, meunyoe weuek jakeuet keubeue cit, bèk adak meudeh meu-ueh jeuet keubeue, weuek jakeuet payah Teungku Imum nyang na ileumèe nyoe ka.